Hello, PG Mang YouTube channel panin ah thakin ah muak kik ing ei. I damkim tak hiam aw guai? I channel panin ah news tuamtuamte, Zogam sung thuthangte zongin ah, tak ciangin ah Tedim khuapi ah guta kiman cih a kipan mete, tak ciangin ah PDA le PDF te kikal cihte pawl zong news om maw. Tak ciangin ah CDF Tonzang in ah thusuahna zong nei cih a kipan mete, a banbanin ah i kaihkhop i etmante genkhiatna nei ni. Kha le guai, tuni a mana i muh mah bangin ah Tedim khuapi ah guta bupa, guta khat kiman hi ci-in ah Facebook tungah CS Mungno in ah hong genkhia hi. Khai Hau Mung, ama min pen Khai Hau Mung hi-in ah, hih pa na muh uh leh kidawm un, guta hi. Nga vei bang mi van gu in ah Tedim khuapi sungah vak kawikawi hi. Palik zum zong kitun ngei hi. Lamzang camp ah zong a nu le a pate in koih ngei hi mah leh taisimin a gamtat lui dan mah in ah hong gamta kik hi ci-in ah February kha ni 6 ni in ah mete, CS Mungno in ah ama Facebook panin ah hong genkhia hi. February kha ni 6, 2026 ni-in Myohma vengah motor diesel na guk sawm in ah vengkim vengpamte in ah na mankha hi. Thusitna kinei in ah a inntekte le a mankhate thukimna tawh mikim theih dingin ah ci-in ah Facebook ah a maitang zong sel lo in ah mete, hih bangin ah hong post khia hi. Tua ahih manin ah Tedim khuapi sungah om na vante uh, na neih na lamte uh pen na kemcing un ci-in ah ken hong behlap nuam ing ei maw. In ah mailamah hih bangin ah guta buluhte a om nawn loh nading zong khuasung khuamite tavuan hi ci ni ei. A zomah tu sung teng pen hiah PDF ahi zongin ah PDA te kikal kitelsiam lohna maw, kitelkhialhna khat om in ah mete, Facebook tung khawngah in ah kiten kawikawi in ah, ahi zongin ah hiah Greenland Gideon PDF makai bupa mete, tua pan zong thugenna hong nei in ah Facebook tung pan ah khahkhiatna lai hong nei in ah, tua in zong tak ciangin ah hih PDA lam pan ci ding maw, Sian Kip Cin a ci in zong mete, Facebook panin ah genkhiatna hong nei in ah, Sian Kip Cin in ah a genna khat sim masa ni maw. Tuisau khuamite le PDF Zolente kikap dekdek ta cih kiza hi. A hangin Zolente in ah Tuisau zavom lo cingte kiangah siah a laksa pen a mi va manin a va paina hang hi ci hi. Tuisau khuamite khasia mahmah uh in a kisap le ka do huan ding uh hi cih kiza hi. ZRA gensiasiate i gamtatna pen kilamdang khol lo uh cih theih ahi hi. I gam i lei sungah tualgal kideih ngiat lo hi ci-in ah Sian Kip in ah hih bangin ah PDF le PDA te kikal thu ci ding hi a, Tuisaute tawh kikal, Tuisau khuamite tawh kikal thu mete, ama i hong genna hi in ah, tak ciangin hih lai-ah Greenland Gideon in ah ama hih Sian Kip i a ten pen hong share in ah aman a at kik khat tua sim ni maw. PDF makaipipa, PDA in Tuisau khuamite zavom cin manin ah inn khat ciangin ah teng nih sum a lak laitakin Tuisau khuamite in PDA do sawm mat sawmin Zoland in lemtuah hi. PDA le Zoland kibang lo hi. PDF Zoland pen khua khat peuh lau dingin nasem hi loin a kisam bangin nasem hi a, a kul bangin nasem hi, a kul bangin nasem hi. No thau 30, 50 neih ciangciang tawh hong kilau ding hi lo hi. Khuahun zui-in na kisep laitakin kamtam langpang om in ah ki-awlmawh lo hi cih kitel, ki-awlmawh lo hi cih i tel ding. Sian Kip Cin zong bangmah thei lo paupau kidawm in maw. Nangpa PDF Zoland in cikmah hunin zavom tawh kisai siah kidong ngei lo, sum kila ngei lo hi ci-in ah Greenland Gideon PDF makaipi, hiah Gideon in ah tua bangin ah Sian Kip i a tenna tungtawn in ah dawnna hong nei hi. Tak ciangin ah tua tawh kizawi tawn mah in ah hih lai-ah Amos Pau in ah aman tenkhiatna ci ni a, Facebook panin ah hilhcianna, gencianna ci ni a, hong nei kik in ah tuate khat en to ni na maw. Amah bang ten hiam cih leh Amos Pau in ah buaina bel a om veva hi kei e. Tuisau mipi le Zoland buaina a ci tawh PDA le Zoland buaina a ci tawh a nih a hi lian kei ci maw. Tedim khuapi sunga beng zavom lo lote phiat ding, siangsak dingin ah sawtpi pek pan a a kingaihsun hi in, a zavom kungte kum simin i phiat hangin ah kituh kik maw, kituh kik, kisuan kik veve ahih manin ah tua dan thu a piang hi zaw leh kilawm sang. Tua vai tawh a buai nuamte pen i gam sungah zavom zo lo tawh a kizom sumzonna a nei pawlkhat le i gam sungah zavom zo lo kho ding a deih pawlkhat bel buai kha thei mah inteh ci-in ah, tua bangin ah i Amos Pau in ah ama Facebook tung panin ah hong genkhia kik hi. Tua ahih manin ah, Sian Kip Cin i tenna ahi zongin ah, PDF Zoland makaipi Gideon ahi zongin ah, Amos Pau i gennate ahi zongin ah, mete, nang na bangci mu a, hih pen, hih PDF te i gen pen man hi ahi zong mete, hi a, i Sian Kip Cin i gen pen ahi zaw kha tam maw ci ahi zong maw taw. Hih pen kitot kisel nading hi lo in, i muhnate kigen nading ahih manin ah, tua bangin ah, nang in a muhna na gen nop le zong comment ah ngat in ci-in ah gen nuam ing ei. Ok, khai le tuni a zom ah, CDF Tonzang Pu Thang Suan Mung te lam panin ah thusuahna khat hong nei in ah, tua in bang hiam cih leh Sialthawzang, Singtum le Thangdawn khuate buaisak nawn lo dingin ah theihsakna pia hi. A tunga thu tawh kisai in ah Sialthawzang, Singtum le Thangdawn khuate pen Chinland Council tawh kipawl Tonzang Township Council ukna nuai-ah Zomite i khua khat ahi hi ci-in ah gen hi. Hih khua nihte in ah Tonzang khuapi lak hun lai in ah nakpi takin ah CDF Tonzang panpih uh hi. Thahdo Army thautawite in Tonzang khuapi lak hun lai in CDF Tonzang panpihna nei lo uh ahih manin Tonzang Township ukna sungah hong kihel thei lo ding uh hi ci-in Tonzang Township Council in tangkona nei hi. Tua ahih manin Tuikhing le Hangken khua a om TDA makaipa Go Lal in Tonzang Township Council in a laksa Sialthawzang, Singtum le Thangdawn khua makaite na buaisak nawn loh nadingun nakpi-in kong ngen uh hi. Hih gamtatnate in i kikal buaina hong piangsak thei ding ahih manin nakpi in ah ngaihsut in hih gamtatnate na khawlbawl nading uh kong theisak uh hi. TDA pen Chin Brotherhood CB sungate maw, i mahameih thautawi khat uh ahi hi ci maw. Tua ahih manin ah hih CDF Tonzang makai Zo Mung Mung te in ah tua bangin ah theihsakna TDA te tungah a na pia hi. Tua ciangin a beisa February kha ni 3 ni in ah Falam khuapi lam zuan a hong pai SAC galkap 30 bang si in ah 20 val bang liam uh hi ci maw. February kha ni 3 ni zingsang lam in ah Zogam lam Falam khuapi manawh in ah na hong pai hi. Kali panin ah Taingen lampi tawn in ah hong pai SAC galkapte le Chin galkap kigawmte kikal ah nakpi takin ah kidona piang in ah galkap lam panin ah bu major khat kihel in ah galkap 30 khawng si in ah 30 val liam uh hi ci in ah Chin World Media te in ah pulak uh hi. Hih kidona sungah Chin galkapte in ah SAC galkapte van tampi a laksakna uh zong a man a photu zong om hi. Falam khua sunga om Chin National Organization, CNO, CNDF thugenpa Salai Timmi in ah zingsang lam pan in ah kidona om takpi hi ci in ah gen hi. Thu kician deuh a kikan laitak ahih hangin ah galkap lam panin ah mi 30 khawng a sihna thu ka za uh hi ci in ah aman genna hong nei hi. SAC galkapte in ah Falam khuapi lak kik nadingin ah a beisa kum November kha panin ah galkap thahna mi 800 pan 1000 kikal zangin ah Taingen pan Falam le Warbula pan Falam cih bangin ah lampi panin ah a hong lut uh ahi hi. Tua khit ciangin ah January kha ni 20 ni-in zong Kali panin ah Taingen lampi tawnin ah galkap thak 300 khawng a hong kahto, a hong kibehlap hi ci-in ah tua bangin ah genna CNO, CNDF lam panin ah hong nei uh hi. Tak ciangin ah hiah a zom ah, a sawt lo in ah Malaysia a kinei ding Zomi Peace khawmpi khat kinei ding in ah, tua lai-ah ZIUSA te i makaihna tawh mate, tua teng san ah ZFU te zong kisam, tak ciang PDF te zong kisam, tua ahih manin ah hih lai-ah PDF te lam makai lam panin ah bangci gen hiam mate, hiah Pu Lang maw tawh, Sia Lang in ah ama i Facebook panin ah hong genkhiat ahi. ZIUSA panin ah sapna lai na ngah ing ci-in ah gen hi. Phattuamna om dingin ah lamen lo ka hih manin ka pai sawm kei hi. Ka lamsap ding teng tawh inn lama galdote huh leng manpha zaw ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Sumbei teng in ah inn lama Zomi Zogam a ding SAC Min Aung Hlaing a do taktakte huhna in nei zaw leng phattuamna om zaw ding hi. Zogam ah ukna buluh ngongtat SAC Min Aung Hlaing te thuneihna a om laiteng Zomite sungah kilemna, daihna, kipumkhatna le suahtakna om ngei lo ding hi. Makai panmun lente le strong supporter te tawh ka kiho kawikawina ah ZFU Central Committee te sung panin ah ahi. ZFU ahi zongin PDF Zoland strong supporter te sung panin ahi zongin ah Zomi Zogam le mipite suahtak nadingin ah galdo laitak sumzong le vai thupi tuamtuam tampi tawh manlah lua mahmah laitak uh ahih manin a pai ding kuamah om lo ding hi. A zenzenin ZFU PDF Zoland supporter taktak ahi lo supporter kinei in ah a pai a om leh ZFU PDF Zoland le supporter taktakte tawh kisai lo ding hi ci-in ah Pu Lang in ah hih manin ah mate, ama i Facebook tung panin ah ZIUSA te i sawt lo in ah kinei ding Zomi khawmpi, Peace Zomi khawmpi ah sapna tungtawn in ah ama i dawnkikna Facebook tung panin hih bangin ah aman hong suahkhia hi. Ei guai, hih tungtawn in ah na gen nop na muh zia a om leh, paihuai maw ahi zong mate, paihuai kei, a kipan ahi zong mate, nang in muh zia a om leh hong gen in, Facebook comment ah ngat in ci-in ah gen nuam ing ei. Hih Min Aung Hlaing te in ah ukna a buluh zawh uh Chin State sungah pen, hih ut lo pipi a mate numei bawlsiatna, numei kibuanna pen 277 pha hi ci maw. Ukna kibuluh khit zawh Chin State le Sagaing Region sungah zawhthawh thu tawh numei luppihna a thuak pen 277 pha hi ci-in ah kigen hi. Chin State le Sagaing Region sungah 2021 panin ah, February panin ah 2025 February kha ciangciang zawhthawh thu tawh numei luppihna a thuak pen mi 277 valte tungah huhna kipia a, tua lakah gal le sa kikal buaina sungah a thuak numei 16 om hi ci-in ah gen uh hi. Hih vai tawh kisai a kician zaw in ah a kikan lai himah leh galbuaina sungah thuman kankhiat pen haksatna lianpi om hi ci-in ah Women for Justice, WJ in ah February kha ni 6 ni-in ah tua bangin ah thusuahna na nei hi. 2021 kum ukna buluh khit a kipanin ah Chin State le Sagaing Region sungah gal le sa kikal zawhthawh thu in ah numeite luppihna nakpi takin a khang hi ci maw, hih i Chin State sungah a dahhuai mahmah dinmun hi ci-in ah hih Women for Justice, WJ thusuahna ah kihel hi. 2024 January kha kim pawlin zong Chin State Mindat khua a om galkap Tatyin 274 te in ah kum 22 a pha Chin nungak khat pen kipawl hih na na om khoppih uh maw, na na buan un ah, ut lo pipi in ah na na buan un ah, tua hangin ah tua nungaknu in ah naupai ci maw. A nu in ah a tanu tuahsiatna hangin ah a lungsim na in ah lungtang natna tawh si ci zen ei. Guai, dahhuai mahmah ei. Tua nungaknu pen WJ, Women for Justice maw, kipawlna in ah lungsim lam khamuanna le nau neih nadingin ah huhna pia hi ci maw. Hi in ah tua zong nau ut lo pipi a om khoppihna, kibuanna tawh nau nei ding hi pen cih pen zong maw tawh, nau nei ding i hih sam hangin ah hih pen lam khat panin ah tua ngaknu nu a din zong mate lungsim nathuai mahmah ding maw. Mindat khua a om tua ngaknu nu pen kei mimal in ah ka lungkim lo hi ci-in ah gen maw. Hih banga a gamtate in ah a tatna tawh kituak thukhenna a thuak ding uh ka lunggulh hi. Himah le tulaitak thuman thutak ngah ding haksa mahmah ahih manin ni khat ni ciangin ah thuman thutak om ding hi ci-in ah lametna ka nei hi ci-in ah gen hi. Women for Justice, WJ pen Sagaing Region le Chin State sungah a diakin ah a kalsuan kipawlna hi a, numeite bitna le nu le pa kikimna, thuman thutak daihna le federal democracy ngah nadingin ah a hanciam kipawlna khat hi ci-in ah news ah om maw. Hih pen Women for Justice te in suahsak mah hi maw. Tua ahih manin ah den a numeinu i cih mah bangin ah mate i Kawlgam sung pen i mawhna khat, khelhna khat kitai ding ci leng zong, a palikte tungah tai ding ci leng zong, a palik kician zong om lo maw taw. Hih pen hih galkapte tawh a kipawl gai vive ahih ciang vua. Tua hi tak pen i gam pen sia mahmah maw. Mi khat, guta khat pen va man kei ding ah koi kua tungah ap ding ci a kipan mate. Kumpi kician om lo hi ta i ciang maw i gam ah. Tua pen, tua hi tak thuman thutak ngah ding pen haksa mahmah mah ding maw. Ahi zongin ah, hiah i sanggamnu kua cih bel thei khangin maw taw. Topa na ompih ngiat hen uh. A zom ah hih Falam gam sung galtai mi 600 valte tungah CNO in ah an nek ding, an nek tui dawn dingin ah huhna pia maw. Tua bek hi lo in ah tuipuan zong hawmkhia uh ci-in ah news om ei. Falam khuapi sungah Mizo gam le Zogam sunga om Falam gam sung panin ah galtai mi 600 val tungah CNO, Chin National Organization, CNO in ah an nek tui dawn le tuipuante hawmkhia thei ci-in ah CNO Secretary mate Chung Ngai in ah pulakna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah Chung Ngai in ah tu-in ah Falam gam sung le Zanggam lamah ka pia uh hi. Hih nasepna man nai lo in ah a kisepsan laitak hi ci-in ah gen hi. A kigawm in ah mi 600 val innkuan 200 kim kipiakhia khin ding hi ci-in ah genbehna hong nei hi. A beisa 2025 kum in ah November kha kipat lam panin ah SAC galkapte in ah Falam khuapi manawh in ah galkap hong puak beh uh a, tua hangin ah Kali khuanung lamah le Falam gam sunga teng mi 20,000 valte gamlakah galtai in ah om uh hi ci-in ah genna hong nei hi. SAC galkapte in ah 2025 kum December kha 27 ni kim panin ah Sagaing Kali gam sung panin ah galkap tha 1000 val zang in ah Kali le Gangaw lampi dungzui in ah hong kuan uh hi ci-in ah lampi dungah Chin minam thautawite tawh kikamna om a, kha thum sung bang tua kikamna om ta hi ci-in ah Chung Ngai in ah tua bangin ah genna hong nei hi. Tua ahih manin ah Chin lam zong haksatna a koikoi ah om maw taw. Kidona zong tu dong dai thei tuan nai lo. Tua ahih manin ah i Kawlgam a dingin ah i thungetna i khantoh lai ding hi lo dia maw. Yangon University in ah General Min Aung Hlaing pen Doctor degree na pia ei. Lai khuan zong mu khin niang ei. Galkap makaipi Min Aung Hlaing in ah Doctor degree na ngah hi. A ngah huhau in ah mailamah gam le minam lamah lamna ah vaipuak lianzaw ka nei hi ci-in ah pulakna hong nei demdam ei. I um diam o. Keimah in ah hih pahtawina Doctor degree tawh kizui in ah mailam gam le minam lamah vaipuak lianzaw nei ka hihna ka kiphawk hi. Mailam kalsuan nadingin ah thahatna khat zong ahi hi ci-in ah Yangon University ah kipawlna pahtawina piakna pawi ah pulakna hong nei hi. Hih pahtawina piakna pawi pen 2026 February kha ni 5 ni hi in ah Yangon University Convocation Hall ah mate kibawl a, SAC khutnuai nasem ahi Minister of Education ahi Doctor Kyaw Sein maw in ah makai hi ci maw. Gam ukzia kilaih in ah kikhelna a pian laitak haksatna le buainate sungah hoihtak makaih in a kilawm bangin ah a vaihawm zawhna hangin hih pahtawina Doctor degree a kipia ahi hi ci-in ah Doctor Kyaw Sein in ah gen ei guai. I um diam o. Gam ukzia kilaih in kikhelna a pian laitak haksatna le buainate sungah hoihtak makaih in a kilawm bangin a vaihawm zawhna hangin hih pahtawina Doctor degree a kipia hi ci-in ah gen demdam ei guai. I um diam o. Hih tungtawn in ah na gen nop om le comment ah ngat in maw. A zom ah China Communist Party in ah USDP te i gualzawhna pahtawi ci ei. China Communist Party in ah hih USDP te i kiteelna gualzawhna hangin ah pahtawina laikhak uh hi ci-in ah news om ei. Tua lai pen Myanmar gam China palai Mister Maja tungtawnin kinga ahih lam USDP makaipi U Khin Yi in ah a social media panin ah pulakna nei hi. China gam Beijing khuapi ah February kha ni 4 ni-in a kinei ahi press conference ah China Foreign Ministry thugenpa Lin Jian in ah Myanmar gam a picingin a din theih nading le gamvai ah kipawlna tuamtuamte a kihel theih nadingin ah China in ah Myanmar gam a political party te huh in panpih ding hi ci-in ah genna nei hi. Tua banah hih Yangon khuapi National Theatre ah 2026 February kha ni 5 ni-in ah a kibawl China kumthak muakna pawi ah U Khin Yi le USDP party makai liante kihel uh hi ci-in ah kigen hi. Hih pawi ah kum dangin ah galkap makaipi ahi Min Aung Hlaing kihel a, ahi zongin ah tukum ciangin ah ama tangin ah State Premier U Naw Saw maw, amah kihel hi. Galkap makai Min Aung Hlaing pen Yangon University in Doctor PhD degree a piakna pawi ankuang umna kihel ahih manin ah China kumthak pawi ah kihel man lo hi ci-in ah news om hi. A zom ah Russia le Myanmar gamte in ah kum 5 sungin ah galkap lam kipawl nadingin ah thukimna khat bawl uh hi ci-in ah news om hi. Hih pen galkap kumpi thahat nadingin ah a thupi mahmah thukimna hi ci-in ah hih kumpi lam thuthangte in ah pulak uh hi. 2021 kum a kipan Myanmar galkapte in ukna buluh uh ahih manin ah gamsung gal hong kipan ahi hi. Tua hun a kipanin ah galkap kumpi in ah galkap thahatna a khauh semsem nadingin ah Russia le China gamte panpihna tungah kinga uh hi. Russia Security Council Secretary a sem Sergei Shoigu pen Myanmar gamah hawh a galkap thukimna thak Russia Defense Ministry in ah pulak hi ci-in ah Russia te thuthang tangkona khat ahi TASS media in ah gen hi. Hih kithukimna pen 2030 kum ciangin ah kizang ding cih zong pulak khia uh hi maw. Shoigu in ah hih Russia in ah Myanmar gam a a kip a kho nading le gam a bit nadingin ah Myanmar gam makaite hanciamna nakpi in thukimpih hi ci-in ah galkap uliante kiangah gen hi. Tua banah leitung bup vai a kipan Moscow i panpihna a kicingin na ngah ding uh hi ci-in ah gen bei hi. Myanmar kumpi lam pan ah thuthangte in ah bangci gen hiam cih leh galkap pangkhopna khangsak ding cih thulu tawh hih thukimna bawl uh a, ahi hangin ah a thu a kician in ah pulak lo uh hi maw. Myanmar galkap kumpi in ah kha khat sung kiteelna bawl khin a, kum 5 sung galkap ukna le gam sung buaina khit ciangin ah democracy le kilemna lampi zuihkikna ding hi, zuihkikna hi ci-in ah gen uh hi. Ahi hangin ah mipi galkapte ukna munte ah pen kiteelna kikhak a, 2020 kum kiteelna a gualzo Daw Aung San Suu Kyi le a pawlte kihelsak lo uh ahih manin gamdangte in ah thukim lo uh hi ci-in ah hih bangin ah news om ei. Khai le guai, i news gen ding pen tua zah ci-in ah hih news hong ngaihsak a i thugente thangpia mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw. A zomah PDF makaite kiholimna khat ngaikhawm ni maw. I Tedim ah MP mekuang ong lui a zen election bang bawl uh. Tedim gambup ah Ciyua osu 56 a om ah nih bek a bawl ngam uh ahi ve. Sakol lam le Myuma bek hin. Tua bangah mekuang bang lui mawk, lui ngam mawk. Tuate a ding bang zong siyung i bang a sensak bang om kei. Hiten bang lametna nei ai tam? Amau bel a gen uh teh, hih kiteelna ngah leng i Zogam khantohna vaihawm thei ding hi ung ci. Vaihawm dingte in ah Tedim ah zong pai ngam lo a, a om sung uh ni li sung khawng bek zong vakkhia ngam sam lo ten bang ci-in ah i Zogam khantohna bawl zo ding uh hiam cih. Nen nen na muhna nong gen dia. Zogam khantohna bangmah bawl thei lo di. Hiangah pen amau budget khawng pen ngen thei di maw. Budget khawng pen hi kumpi kiangah hi Zomite i bang a le ko thu man di a maw, ko ong hihsak thei di, Zogam a di a tua cisak thei di, Zogam a di a tu sign in thum le li bang ong lam pia le teh, tua amau ong lungkim ziau di ci dan a paulap tuamtuam tua pen upama dan a kong gen a maw, tua sang a khauh zaw zong om lai di, teng a dul tul a om nga di le, teng tul 10 a nga di, a hiang a Zomite a nek kha pen teng za khong bek hi kha thei di maw. Tua khit ciang amau a pen amau an sung le, hi amau i ip sung a sum a theh na di bek ma a ki gamtak in. Tua khit ciang tua teng tul tu gentehna bang teng 1000 nga in, teng 1000 a bek bia Zogam a ong pia di a ci phial zong tua sumte pen mipi a sum mah e maw, mipi a sum mah, mipite i a khum mah, mipite i hi neihsa lamsa teng mah tawh ei ong leh piak kit tawh kibang e maw. Tua hi ciang amau i khut sung pansan a tua amau zong sakap mahte i khut sung pansan ngen kul lo. I Zogam pen ei le ei ko kanjama ko phanti lo ya de. I Zogam sunga sum pen tua khit ciang i Zomite i a khum sumte pen ei le ei kizel thei, san in a lam di le zong mipi sum pen ei le ei kizel thei, ei le ei kibawl thei, ei khenna tawh le tu mipi tunga a kau khum tua za tua za ngah hi cia, lampi bawl di hi maw, san in bawl di, camai lama tua za zang di hi maw, ci dan a maw, tua dan a kizel thei e. Tua amau kiangah budget khong ngen ngen kul lo, Naypyidaw a zong bang ngen ngen kul lo maw. Tua hi cia amau i a pisa, hi a Hluttaw sung pansan a amau teng 10000 a ngah di hi le pen tua hi Zomi MP te i khut sunga teng 1000 khong pen tung di. Tua khit ciang mipi sunga pen teng 100 tung pen tung di maw. Tua hi ciang nidang lai a zong ei mi makaite hau semsem, tu zong hau zaw kan lai maw, tu zong ka cih nopna pen nidang lai a zong ei hoih taka ne kha lo maw, ei mi makaite i minam dangte tawh kiteh ciang san in bangza lam pia khin, lampi bangza bawl pia khin maw. Tua in le zong kei mipi bangma thei lo khat, tua khit ciang Zogam ah ka ten lo hanga kha le ni ong gen kitna le, tua khit ciang ka pai ciang ka muhnate, Zogam ka pai ciang maw ka muhnate zong mundangte tawh kilamdang kikhai lua e. Tua ciang gamhuai sungah amau bang sem, bang hanga tua dan a i Zogam pen tua zata khanto lo maw, i omna lian le pen Chin pi ne pen hi napi mi a sang ei a te khanto lo zaw e maw. Tua hi hanga la ka cih nopna pen, nidang lai a zong gamhuai lai a zong tua zata ne kha lo pen tua zata mipi hawm pen ngah lo, a bia a bik a ngah lo hi cia, tu gamhuai lo semsem lai hi cia, ong ngah vet lo di, mipi phattuamna di a sem di ci pen ong khem hi ziau e maw. Tua cia Kawlte pau tawh gen di hi le pen သူတို့က လက်သုံးလို့မှာ အဲ့ဒီ လက်သုံး လက်နှီး လက်စုပ်လေးတွေ အရိုးအဖဲ့တွေကို ကိုက်ရတဲ့ဟာကို ပြည်သူကို ဘာမှမကြံတဲ့ အရိုးမပြောနိုင် အရိုးထဲမှာမှ စုပ်လို့ရတဲ့ဟာ ရှိသေးတယ်။ အနှစ် အရိုးထဲက အဂုတ်မော အဲ့ဒါတွေပါ စုပ်ပြီးမှ ဘာမှစားလို့မရတဲ့ဟာကို ပြည်သူတွေကို ပေးမှာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီ ပါတီထဲမှာ ကေတို့လူမျိုးရဲ့ကိုယ်စား သူတို့ဝင်ပြိုင်တာ အခု သမိုင်းထဲမှာ ပါသွားပြီ။ အဲ့သမိုင်းထဲမှာမှ ငါတို့ စကမကနေပြီးတော့မှ နောက်ဆုံး ငါတို့ အသက်ရှူလမ်းကြောင်း ဖောက်ခဲ့တုန်းက အောက်ဆီဂျင်လမ်းကြောင်း ရှာခဲ့တုန်းက အောက်ဆီဂျင်ပိုက်ကို ဒီ ဇိုမီးတွေကလည်း ငါတို့ကို ဆက်ပေးဖို့ ကြိုးစားခဲ့ဖူးပါတယ်ဆိုတဲ့ သမိုင်းထဲမှာ ပါသွားမှာ။ သူပင် lungdam huai hi peuhmah lo, maizum huai mahmah maw. Tua khit ciang ei mi sungah tu laitak PDF sungah lo စကမ te a do lim le maw, kua အဖွဲ့အစည်း ဒိဒနာ nei lo maw, ka gen nopna စကမ te tawh kipawl lo limlim te hanga ei mailam ciang tangthu sungah pen i minam hi galhante pen i minam kosa a hi စကမ te a kido hi ciang amau bang om phial kei le zong, amau bang om kei le maw, amau bang om kei le zong maizum huai mahmah di e maw. Tua ciang kei bang minam dangte tawh ka kiho ciang nang bang mi Zo hi Chin State ချင်းပြည်နယ်မှာ ချင်းပြည်နယ်က ဘယ်နားလဲ ဘယ်ပြည်နယ်ကလဲ တိတိမ်တွန်းဇံဘက်ကပါ ကြည့်လိုက်။ အော် တိတိမ်တွန်းဇံဘက်မှာဆို ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ထဲမှာလား အောင်ကြည့်ရမမ။ အော် ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ထဲဆိုမှ မ PDF ဇိုလဲ။ အော် သိပဲ ဟိုတိုက်ပွဲမှာတုန်းက အော် ကလေးတွေ စကမတွေကို ဘယ်နှစ်ယောက်ဖမ်းလိုက်တာ ဘယ်လိုတိုက်လိုက်တာ အမ အပက်ပီက လုံငါတယ်မ ထိတ်စစ်စစ်တယ် ဟိ တော်လှန်ရေး minam dante maw အပက်ပီက လေ့လာငဲဟိကြ ထိတ်စစ်စစ်ဟိကြ တွေ့ကြ သူ PDF ဇိုလဲတဲ့လဲ အရန်ဟိ ထောက်တွဲတဲ့ပါ အုံကလေးတဲ့ ကျမတို့ပြည်နယ်က တော်လှန်ရေးမလုပ်ဘူးလေ ဘယ်သူမှမထွက်ဘူး ကြည့်လဲပင် maizum huai mahmah e maw. တွေ့ကြ tu hun laitak hi khannote na tu na tate uh tua makaite Mekong luite i a nu le a pate bang deihtaka kan le teh ama ei mi pen tawng peuhmah hi ciang kinai lo om lo di e maw, kinai lo om lo di, kinai peuhmah di. Tua hi ciang hite in nungtanna a piak laitak gal mai a, thau i thau tan mai a, gal mai a nungtanna a piak laitak nu Mekong lui a na ba ngam mahmah zong Kawlte pau leh အချက်မရှိဘူး၊ ရှက်ကြောပြတ်နေတာ တကယ့် သူတောင်းစား သိတယ်မလား။ လူထုကနေပြီးတော့မှ သူတောင်းစားထက်တောင်ဆိုးတဲ့ ဓားပြဖြစ်နေပြီ။ လူထုက ဒီ စကမ ကို မကြိုက်လို့ အာဏာရှင်ကို တွန်းလှန်တိုက်ထုတ်နေပါတယ်။ လူငယ်တွေရဲ့ရှေ့မှာ ကိုယ့်ရဲ့တူတွေ တူမတွေ၊ ကျမတို့ ချင်းလူမျိုးတွေက အရမ်းကို နီးစပ်ကြတယ်။ ပြီးတော့ လူနည်းစုလည်းဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ ဘယ်လို တယောက်နဲ့တယောက်ကလည်း အရမ်းကို close ဖြစ်ကြတယ်။ ပြီးရင် အမျိုးတွေ တယောက်နဲ့တယောက် အမျိုးတွေ ပြန်ယူကြတာဆိုတော့ အမျိုးမတော်တဲ့လူက ခပ်ရှားရှားပဲ။ ဆိုတော့ ကိုယ့်အမျိုးတွေ ကိုယ့်တူကိုယ့်သားတွေက တချို့ဆိုလို့ရှိရင် တူလေး အကိုရဲ့သားတောင် ပါသေးတယ်။ ညီရဲ့သားတောင် ပါသေးတယ်။ အဲ့ဒါတောင်မှ သူတို့ကနေပြီးတော့မှ ဒီမဲကုံကီလွင် ငမ်လင့်လင့်မော့ မဲဖွင့်ပြီးတော့မှ စည်းရုံးရေးဆင်း ငမ်လင့်လင့် တော့ကြ သူတို့နာမည်ပါတာကိုက PDF ထဲမှာဆိုလဲ PDF တွေက တယောက်နဲ့တယောက် ညီကိုချင်း စကားပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တောင်မှ ဒီ PDF ချင်းချင်း စကားပြောရင်တောင်မှ သူတို့မှာ ရှက်ရတယ် သိတယ်မလား။ ပြီးကြလို့ရှိရင် ဒါမှမဟုတ်လဲ ထောက်ပို့ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လဲ ကျမတို့ ထောက်ပို့ထဲမှာဆိုလဲ သူတို့ ညီကိုမောင်နှမတွေက ဒီလိုမျိုး မဲထဲမှာပါတယ်၊ flyer ကြီးနဲ့ ထွက်လာပြီဆို သူတို့မှာ အရှက်ရရတယ်။ ပြောချင်တာက အရမ်းရှက်ကြတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အခုချိန်မှာ ပြည်သူကနေပြီးတော့မှ အခု မဲကုံလွီတဲ့ဟိစုံ မိပင်းမော့ သူက ဒင်ဂီဂီကြည့်တနာ ဒင်ဟန်ကြည့်တနာ အမ မိပင်းပေါင်ငမ်လို့ဟိကြ အမကို ပန်ပြေဟိပြုံမလို့ ပေါင်ငမ်နိုင်လို့ဟိကြ ပေါင်မအပေါင်နိုင်လို့ပဲ နိခဏီကြ ဟိခန်နိုတဲမော့ ဟိဂါအဒိုတဲ ဟိစုံဂါဒိုလို့ အင်လမ အနုံအုံ ဟိကုံချင်နိုင်လို့တဲ ဟိစုံ နိခဏီကြ တွာဝင်း တွာဝင်းလာရ တွာတဲ မဲကုံလွီတလက ကကဲနုပ်အုံပြုံမဟိပဲ ဟိကိုကဲငမ်လို့ဟိကြ တဲကြ နုလဲပါတဲ အပန်ပြေတဲစုံမော့ တွာမဲကုံလွီတဲ မိုက်ဖာစုံစုံတဲစုံ ဟိခန်နိုတဲ နိခဏီကြ တွာဝင်း တွာဝင်းလာရ တွာဂန်တဲနာဘောင် ဂန်လဲ အော် တွာဝင်း တွာအင်းပန်ဆာနာ တန်ထူးစုံအမော့ တွာဟိလိုက် တွာဟိအင်းတဲဟိလိုမော့ ဟိနုဟိလိုမော့ ဟိပါဟိလိုမော့ စကမတဲ အပန်ပြေကြည့်ကြ ဂန်တဲနာလဲ ဥပမာနာ မိတ်ဆက်ဒီဟိကြစုံ အမိတ်ဆက်ဒီခတဲ့နာ နနူနပါကွာဟျာ နတူနတာကွာဟျာကြည့် အမိတ်ဆက်လဲစုံ တွာဂန်တဲနာတော့ မိတ်ဆက်ဒီအိုင်ပဲ တွာဝင်းလာရ တွာကုမ တွာစကမဝင်းလာရ မဲကုံလွီတဲ နထိနာ တွာပါ တွာနူယေ အတာယေ အဒူယေ အဆံကမဲ အတွာယေ အန်အူနောင်ဟိယေ တွာရနာမော့ အီပင် မီးခတ်အထိတ်နဒီယာ ကိကိုင်ကိုင်ခေါ်မင်း တွာဝင်းလာရ တွာအစင်ပင်ယေ အတာကြည့်တနာ ကိဂန်ထိတ်ဟိကြမော့ တဲကြ နတူနတာခနာ မိုင်စုံမှွေမမဒီ တူလိုက်တာ မဲကုံလွီတဲပင် မဲကုံလွီတဲဟိစုံ မိနမဒီယာ ခန်တုတ်နဒီယာ ဘော်ဒီတဲဟိစုံ လုံးဝမဟုတ်ဘူး။ မှန်ဘက်လို့ဒီ အုံစင်ပြေဘက်လို့ဒီမော့။